On October 26, 2024, at the Foundation of Islamic Center of Thailand, the Embassy of the Islamic Republic of Pakistan, in collaboration with the Islamic Center Foundation, held the annual Kashmir Black Day to commemorate significant historical events in Kashmir. The event, starting at 6:00 p.m., welcomed the Ambassador of Pakistan to Thailand, the President of the Foundation of Islamic Center of Thailand, and other distinguished guests. The program was opened by Mr. Zain Al-Abidin Ade, who welcomed attendees in both Thai and English, followed by the recitation of the Holy Quran by Qari Aziz, Imam of the Thai Pakistani Mosque. The event continued with the national anthems of Thailand and Pakistan, symbolizing unity and the spirit of solidarity among the participants. In the following segment, speeches were delivered in Urdu and English by prominent figures from various organizations and educational institutions. Among the speakers were Mr. Muhammad Azza Verk, Secretary of the Thai Pakistani Association, and Mr. Haji Muhammad from the Asian Institute of Technology. Dr. Abida Rafiq, a scholar of Kashmiri descent, then spoke about the impact of the Kashmir conflict on her family. She expressed hope for global recognition of the situation and for justice to prevail. She expressed hope for global recognition of the situation and for justice to prevail. Dr. Rustam Vansu from the Peace Studies Institute at Prince of Songkhla University and Mr. Anyazorn Sriadandan, Secretary of the Humanitarian Network Council of the Kularajamantri Office, each gave remarks, offering perspectives on the history and social implications of Kashmir's situation. Mr. Wacharapal Kamantamakti, Chairman of the Foundation of Islamic Center of Thailand, spoke on the purpose of the commemoration. Her Excellency Rukhsana Afzal, Ambassador of Pakistan to Thailand, concluded the event, emphasizing the importance of unity, compassion, and Pakistan's steadfast support for the Kashmiri people. Following that, Imam Saifi Napakorn from the Central Mosque of the Islamic Center of Thailand led a collective prayer to Allah, asking for peace and harmony, followed by a group photo to commemorate the event. I'm so happy and so encouraged by these strong sentiments felt by the Thai society for this issue and these sentiments for an early resolution of this long-standing issue, this long-standing dispute. The Kashmir conflict, one of the longest-running and most contentious issues in the world, marked by decades of political strife, violence and human rights abuses, is awaiting the world community's attention for justice. Kashmiris have suffered unprecedented human rights abuses, including mass killings and forced disappearances, torture, rape, sexual abuse, political repression, and suppression of freedom of speech under the draconian. Many human rights activists and Kashmiri journalists have been put behind the bars for advocating Kashmiri's right to self-determination. In August 2019, the special status of the state of Jammu and Kashmir has been abolished, and every aspect of life for Kashmiri people has become under assault by the BJP government. A series of steps, administrative, demographic, and electoral, have been taken to disempower and disenfranchise the people of Kashmir and alter the Muslim identity of Kashmir. วันนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างสถานทูตปากีสถานโดยท่านทูตลุกซาราปาซาลร่วมกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยให้ความรู้เรื่องแคชเมียร์และรำลึกถึงปัญหาเกี่ยวกับมุสลิมในแคชเมียร์ในอินเดียที่มีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องนะครับโดยที่ผู้ปกครองเป็นชาวฮินดูแล้วก็คนส่วนใหญ่ของแคว้นนี้เป็นมุสลิมทั้งหมด
ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นประชาชนเนี่ยเขาอยากไปอยู่กับปากีสถานต่อไปเราก็จะมีการจัดให้ความรู้นะครับรวมทั้งเรื่องปาเลสไตน์แล้วก็เรื่องต่างๆเกี่ยวกับโลกใบนี้นะครับส่วนไหนที่มีปัญหาของมุสลิมเนี่ยเราจะจัดการเรื่องพวกนี้นะครับนำเสนอให้ท่านได้รู้แล้วก็เราพยายามจะหาวิทยากรที่มีความรู้แล้วก็พร้อมกันนั้นเราก็จะเสนอหนทางแก้ไขด้วยนะครับไม่ใช่เราจะให้ความรู้ด้านเดียวแต่ว่าเราจะสื่อไปถึงต่างประเทศให้ได้รับรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ Myself, Muhammad Azhar Virk, Secretary General Overseas Pakistanis Thai Association. The 27th of October is remarks and in the remembrance of when India entered the forces in occupied Kashmir in 1947, and this is the black day in the history of occupied Jammu and Kashmir, in the history of Pakistan. And Pakistan always remember this, and Pakistan shows the solidarity with the Kashmiri sisters and brothers. And today we gathered here on the platform of Pakistan Embassy in Thailand, and we are showing our sentiments, our feelings, our solidarity with our Kashmiri sisters and brothers. วันนี้วันที่27ตุลาวันคัชมีร Black Day พี่น้องคัชมีรอยากอยู่กับประเทศปากีสถานเขาอยากแยกจากอินเดียแล้วก็ร่วมกับปากีสถานรัฐบาลปากีสถานแล้วก็พี่น้องปากีสถานทั่วโลกอยู่กับเขาเห็นด้วยถ้าพี่น้องคัชมีรแยกจากอินเดียร่วมกับปากีสถานก็เห็นด้วยครับวันที่27ตุลางานประจำปีสถานทูตปากีจัดทุกปีอยู่ในประเทศไทยวันนี้มาร่วมงานร่วมรำลึก Black Day ของประเทศแคชเมียร์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะที่มาในงานนี้ค่ะก็เป็นตัวแทนของอุมมะตีเนื่องจากที่เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วค่ะได้รู้จักกับครอบครัวที่เป็นชาวแคชเมียร์ค่ะในจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งครอบครัวนี้ได้ให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาในแคชเมียร์ซึ่งตอนนั้นยังเด็กมากค่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าแคชเมียร์เนี่ยเป็นประเทศอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็มีปัญหาอะไรค่ะจากการได้คุยกันกับครอบครัวชาวแคชเมียร์ค่ะก็เลยทำให้ทราบถึงปัญหาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ความยากลำบากและสิ่งที่พี่น้องของเราเนี่ยประสบอยู่ในประเทศแคชเมียร์ค่ะหลังจากที่ได้มีโอกาสทำงานกับวงดนตรีไทยแลนด์นะคะการได้ร่วมงานในวันนี้ค่ะทำให้รำลึกถึงแล้วก็คิดถึงครอบครัวที่เราได้เคยคุยกันนะคะซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็สิ่งต่างๆที่ได้รับในวันนี้ค่ะจะสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็พูดคุยกับทางทีมงานอุมมะตีเพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือประเทศแล้วก็ประชาชนชาวแคชเมียร์เพื่อให้พวกเขาได้อยู่อย่างสันติภาพค่ะ Kashmir Black Day, observed annually on October 27th by Pakistan, marks a historic day for the people of Kashmir. This day commemorates the events of 1947 that significantly impacted the lives of Kashmiris. This day commemorates the events of 1947 that significantly impacted the lives of Kashmiris. This annual event aims to foster community understanding of Kashmir's history and the ongoing international implications. The hope is for peaceful solutions and sustainable peace through negotiation and dialogue.